Nyob zoo peb ib tsoom ntseeg uas nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb, zoo siab tau txais nej sawv daws tuaj peb kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hauv Vajtswv dab US no. Ntawm no kuv yog niam Vam Kiv Vaj nyob Michigan teb chaws Amelikas. Zoo siab uas ib lub hlis ntev loo peb thiaj tau rov qab los sib ntsib rau hnub no. Mas yog li no hnub no peb yuav sib cog kawm Vajtswv txoj lus muaj lub ntsiab hais tias txoj kev phem raug teeb meem tom kev. Yog li no hnub no peb sib cog kawm mus seb lub ntsiab no yuav qhia peb meej tseeb li cas. Txav los peb ua ke, peb yuav sib cog kawm Vajtswv txoj lus, cia peb thov Vajtswv ua ke pab rau Vajtswv txoj lus tso, tom qab ntawd peb mam sib cog kawm Vajtswv txoj lus. Peb leej Txiv Vajtswv ntuj, peb thov fwm koj lub koob meej qhuas koj lub hwj chim rau lub sij hawm no, peb yuav sib cog kawm koj txoj lus muaj lub ntsiab hais tias txoj kev phem raug teeb meem tom kev. Peb leej Txiv Vajtswv ntuj, lub ntsiab no yog ib lub ntsiab tseem ceeb thiab yog ib lub ntsiab uas zoo kawg rau peb lub siab. Es Vajtswv, txoj kev phem yuav poob tas neem lossis yog yuav poob tsag tom kev. Es thov koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv pab qhib peb lub siab kom peb yuav to taub thiab cim tau koj tej lus no rau peb lub siab los ua peb lub neej pub rau peb sab ntsuj plig. Es thaum peb yuav sib cog kawm no peb thiaj muab txhua yam no tso rau ntawm koj ua tus lauj rhuav ntxwg nyoog kom peb tau zoo mloog koj lus. Es peb taij thov no peb thiaj tuav tus Tswv Yexus koj lub npe zoo kawg nkaus thov. Amees. Zoo siab kawg uas ib lub hlis ntev loo es peb kawm Vajtswv txoj lus tu ncab tu ncua, tiam sis yog ho niaj hnub tuaj mloog no ces ib hnub ib tug tuaj qhia ib lub lim tiam los yog ib lub vas thiv lossis yog ib leeg qhia ib zaug. Es nej cov mloog nej niaj hnub pom peb tiam sis peb tsis pom nej, tiam sis Vajtswv niaj hnub nrog nej nyob. Yog li no, ua ntej peb yuav mloog Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj lus yog ib qho tseem ceeb heev rau peb, tiam sis txav los ua ke peb mloog ib lub suab nkauj txhawb nqa txoj kev ntseeg tso, tom qab ntawd peb mam li sib cog kawm thiab nyeem Vajtswv txoj lus. Ntiaj teb Vajtswv tsis tseg, tsis yog kuv lub chaw nyob, nyob txog sij hawm ces yuav tau mus, tsis nyob ntiaj teb ib txhis. Kuv nyob txog kuv sij hawm, ces kuv yuav rov qab mus. Yog koj tsis ntseeg, koj ua zoo xav, yog li kuv hais tiag tiag, kuv nyob hauv ntiaj teb no, Vajtswv tsis rau kuv nyob, nyob tsis ntev ces kuv yuav txawj laus, muaj ib hnub twg yuav tuag. Tsis muaj ib txoj hau kev yuav hla dhau txoj kev tuag. Yexus thiaj tuaj sau khaub lig ntoo daws neeg ntiaj teb lub txim. Kuv nyob ntiaj teb tsis ntev, tsis nyob ib txhis mus li. Txhob xav hais tias yuav tsis txawj laus, yuav tsum vam khom Yexus. Vajtswv lub neej ntiaj teb thiaj tso Yexus nqes los. Yog yeej nyob tshav ntuj. Kuv nyob ntiaj teb tsis ntev, tsis nyob ib txhis mus li. Txhob xav hais tias yuav tsis txawj laus, yuav tsum vam khom Yexus. Vajtswv hlub neeg ntiaj teb, thiaj tso Yexus nqe los. Yog kuv tso siab rau Tswv Yexus, kuv lub siab nyob tshav ntuj. Ntxiv mus, nqa koj phau ntawv los ntxiv rau kuv phau thiab, es wb sib cog nthuav thiab saib nyob rau hauv Cov Tub Txib tshooj 9 nqe 1 mus rau nqe 5. Thaum koj nyeem Cov Tub Txib tshooj 9 nqe 1 mus tag rau nqe 5, ces wb tso nqe 6 nqe 7 tseg, es txav koj lub qhov muag mus rau nram nqe 8. Nqe 9 wb nyeem me ntsis ntxiv tso, tom qab ntawd wb mam li ho nyeem txuas ntxiv lawm yav tom ntej thiab. Nqa koj phau ntawv los ntxiv rau kuv phau, es wb nthuav ua ke thiab wb nyeem ua ke. Vajtswv txoj lus ntawm no nws hais li no hais tias, thaum ntawd Xaulaus tseem ua nruj ua tsiv yuav tua tus Tswv cov thwj tim pov tseg. Xaulaus mus cuag tus pov thawj hlob thiab thov ntawv ntes neeg nqa mus qhia rau cov thawj saib xyuas Yudais tej tsev sab laj hauv lub nroog Damaxes. Thaum nws mus txog pem, nws yuav ntes txhua tus uas coj tus Tswv txoj kev tshiab, tsis hais poj niam txiv neej huv tib si, cab los kaw rau hauv lub nroog Yeluxalees. Thaum Xaulaus tab tom taug kev mus yuav txog lub moos Damaxes ua ciav, txawm muaj duab tshav ntuj ci ntsa iab saum nruab ntug los vov nkaus nws. Nws poob nthav rau hauv pem teb. Nws hnov ib lub suab hais rau nws hais tias, Xaulaus, Xaulaus, ua cas koj tsim txom kuv? Xaulaus nug lub suab ntawd hais tias, Tus Tswv, koj yog leej twg? Lub suab ntawd teb hais tias, Kuv yog Yexus tus uas koj tsim txom ntag. Txav koj lub qhov muag mus rau nram nqe 8 nqe 9. Xaulaus sawv tsees thiab rua hlo qhov muag, tiam sis nws ob lub qhov muag tsis pom kev lawm. Cov txiv neej uas nrog nws mus, lawv tuav nws tes coj nws mus tom lub moos Damaxes. Nws tsis pom kev tau peb hnub. Peb hnub ntawd nws tsis noj mov tsis haus dej hlo li. Vajtswv txoj lus ntawm no hais li cas tiag? Vajtswv txoj lus ntawm no hais tias thaum Xaulaus los yog xib fwb Povlauj, nws tseem ua nruj ua tsiv, nws yuav tua tus Tswv cov thwj tim, nws yuav tsim txom cov ntseeg. Thaum nws yuav tua tus Tswv cov thwj tim ntawd, nws ua li cas? Xaulaus lub hom phiaj yog tua cov ntseeg na. Xaulus lub hom phiaj yog tsim txom, tsis hais poj niam txiv neej. Xaulus lub hom phiaj yog yuav muab cov neeg uas coj txoj kev cai tshiab los yog coj txoj kev cai ntseeg Tswv Yexus coj mus kaw rau hauv tsev loj cuj, yuav muab tsim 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 kom tuag mus tsis muaj lub cib fim ua neeg. Xaulus lub hom phiaj, Xaulus yog neeg txawj neeg ntse, mus cuag tau nom tau tswv, mus cuag tau tej thawj coj, mus thov ntawv ntes neeg. Yog thaum Xaulus thawj lub hom phiaj yog yuav tua neeg. Yog ua li cas yuav tua neeg? Yog txoj kev phem uas xeeb txawm rau hauv nws lub siab ntxub ntxaug Vajtswv cov tub txib, ntxub ntxaug tus ntseeg Vajtswv. Txoj kev ntxub no nws yog ib txoj kev uas tsis xav kom luag coj txoj kev cai ntawd. Txoj ntawd yog ib txoj cuam tshuam rau nws lub neej. Txoj kev cai ntawd yog ib txoj uas ua rau neeg kub ntxhov. Kub ntxhov yog ua li cas? Neeg muaj qhov sib cais ua pab ua pawg. Vim ob txoj kev no, nyias yeej yuav mus nyias ib txoj, ib txoj yuav mus ntuj tawg, ib txoj yuav mus ceeb tsheej. Kuv tsis tau hais txog sab ntiaj teb, tiam sis kuv hais txog sab ntsuj plig. Sab ntsuj plig zoo li ntawd. Nyias muaj nyias teb nyias chaw, nyias muaj nyias txoj hau kev mus rau sab ntsuj plig. Yog li no hnub no txav los rau peb sab ntiaj teb peb kawm ua tib zoo kawm thiab ua tib zoo mloog. Thaum Xaulus yog ib tug tub txawj tub ntse, ib tug cuag tau nom tswv, tej nom tswv luag yeej tsis yog yuav nrog koj ntseeg. Ntau leej koj yuav xav hais tias, ub, tej nom tswv luag twb tsis ntseeg na, es ua li cas yus yog niag pej xeem xwb pheej yuav mus hais qhov ntseeg? Qhov ntseeg ntawd yog ntseeg ua dab tsi tiag? Ntseeg tau nom los? Ntseeg tau vaj ntxwv los? Tsis yog. Txoj kev ntseeg no koj ntseeg rau koj, txoj kev ntseeg no kuv ntseeg rau kuv. Peb txoj kev kwv kev tij peb yuav tau muab ua tib zoo luj. Yog yam peb noj ua ke, peb yuav noj ua ke, peb nyob ua ke, peb yuav nyob ua ke, peb mus ua ke, peb yuav mus ua ke. Yam no yog ntiaj teb tug, tiam sis sab ntsuj plig nyias yuav tsum xaiv nyias kev. Sab ntsuj plig no yog ib qho uas tsis muaj neeg ua koj thiab kuv peb luag. Thaum Xaulus tseem ua nruj ua tsiv, Xaulus muaj peb lub hom phiaj nkaus. Lub thib ib yog yuav tua cov thawj coj, yuav tua cov ntseeg, yuav tua txhua txhua tus uas yog tus Tswv cov thwj tim. No yog txoj kev phem uas xeeb txawm, lossis yog tsis pub leej twg npov dawm, lossis yog tsis pub leej twg kov yeej Xaulus, vim Xaulus muaj cai. Ua li cas Xaulus thiaj muaj cai? Xaulus yog neeg txawj neeg ntse, yog mus cuag tau nom tswv, hais lus ntxim txaus ntseeg, thiab ua li cas yuav muaj zog. Lub hom phiaj thib ib yog yuav tua neeg. Yuav tua, tsis yog yuav lam tau lam tua neeg, tiam sis yuav tua cov uas coj tus Tswv txoj kev cai tshiab, coj txoj kev ntseeg Vajtswv. Yog li no lub hom phiaj thib ob, Xaulus yuav ntes txhua tus uas yog poj niam txiv neej tsuas yog coj txoj kev cai ntawd ces cab los mus kaw rau hauv lub nroog Yeluxalees, coj los mus tsim txom kom tsis muaj neej nrog luag ua, kom cov tsis tau ntseeg ho zoo siab. Yog li no, lub hom phiaj thib peb, Xaulus muaj peev xwm. Nws muaj peev xwm lauj. Nws lub hom phiaj ntawd muaj ob yam nyob rau hauv nws lub siab khuam nws lub siab ces nws thiaj li tau mus thov ntawv kom nws muaj peev xwm ntag. Thaum Xaulus npaj siab tab tom taug kev tuaj mus txog pem kev, ua li cas tiag no puas tas wb nyeem hais tias muaj ib qho tshav ntuj los yog ib ntshua tshav ntuj ci ntsa iab saum ntuj los npog nkaus Xaulus. ua rau Xaulus poob nthav rau hauv pem teb. Thaum nws poob nthav rau hauv pem teb lawm muaj dab tsi tshwm sim? Thaum nws poob nthav rau hauv pem teb lawm, nws sawv tsees thiab rua hlo qhov muag, nws tsis pom kev lawm. Wow! Es qhov tshav ntuj ntawd yuav mus muaj hwj chim tag npaum li ntawd, yeej tsis muaj neeg hais tau Xaulus li, tsuas yog qhov tshav ntuj ntawd me ntsis ntawd xwb. Thaum nws raug qhov teeb meem no nws tsis yog raug nram zos, es ho muaj xab fab tim xyoob nrog nws mus ntawd ho yuav coj nws mus cuag tau kws tshuaj los yog ho yuav coj mus cuag tau leej twg. Lub hom phiaj nws tuaj mus ntawd nws muaj tub teg tub taws, nws muaj ib co txiv neej nrog nws tuaj mus. Yog li no lawv, tiam sis lawv tsis yog cov tsim txom, lawv yog cov ua hauj lwm rau nws, lawv kuj tsis dig muag lauj. Thaum no lawv tus nais thaum poob nthav rau hauv pem teb, tsis paub hais tias yog nws caij tus dab tsi ntawm no. Nws tsis tau qhia hais tias yog caij nees los yog caij tsheb, tsuas hais tias nws poob nthav rau hauv pem teb. Lub sij hawm ntawd kwv yees yuav yog caij tsheb nees lossis yog caij nees ntag, ntshe yuav tsis tau muaj tsheb li niaj hnub niam no. Yog nws caij tsheb li niaj hnub niam no mas tej zaug tsheb sib nraus ntag os, lossis yog hais tias poob qab ke. Tiam sis lub sij hawm ntawd Xaulus poob nthav rau hauv pem teb, ces Xaulus ob lub qhov muag tsis pom kev lawm. Thaum Xaulus cov xab fab tim xyoob lossis yog cov tub teg tub taws ntawd tuav Xaulus tes mus txog tom lub nroog Damaxes. Lub nroog Damaxes nyob rau sab qaum teb ntawd. Thaum Xaulus mus txog hauv, Xaulus tsis pom kev tau peb hnub, peb hnub ntawd mas tsis noj mov tsis haus dej li los, nyuaj siab rau ob lub qhov muag thiab ua tsis tau txoj hauj lwm li. Qhov no thiaj li nkag mus rau lub ntsiab hais tias raug txoj kev phem raug teeb meem tom kev. Thaum Xaulus peb lub hom phiaj uas tua neeg, ntes neeg, thiab lub peev xwm loj ntawd, yuav ua li cas los tau rau qhov yus twb thov tau ntawv lawm, yus ua li cas lawv kuj nyoo yus rau qhov yus yog tus yuav ua tau txhua yam. Yus muaj cai ua no los mas yus thov tau ntawv ntes neeg, thov tau ntawv tua neeg lawm los mas. Yog li no nws peb lub peev xwm no, Tswv Yexus npaj tau peb lub tiav loj tos nws ntag. Kav tsij tuaj mus na, koj nyob nram zos no nyob tsam muaj neeg ntsib koj lossis yog cawm tau koj, kav tsij tuaj lawm tom kev mas ntsib koj tom kev. Nim no peb hais tias ntsib koj tom nram khuaj, yog leej twg ua txhaum koj, tiam sis mas ntsib koj nram tsev hais plaub. Tswv Yexus tsis ntsib nram khuaj na, Tswv Yexus tsis ntsib nram tsev hais plaub, tsis ntsib nram xam txiav txim na, ntsib koj tom kev. Thaum Tswv Yexus ntsib koj tom kev muaj dab tsi tshwm sim? Poob nthav rau hauv pem teb, qaug ib tsuag lauj, raws tsis cuag luag li Hmoob qhuab ke ntag lauj, ntog ib teeg ces tsis tsheej neeg. Thaum Xaulus ntog ib teeg lossis yog Xib Hwb Pov Lauj, nws muaj dua ib lub npe hu ua Xib Hwb Pov Lauj. Thaum Xaulus ntog ib teeg ntawd, nws tsis pom kev lawm, nws rua hlo qhov muag, nws qhov muag dig tas li lawm. Lub hom phiaj uas Yexus ntsib Xaulus tom kev. Qhov uas Yexus ntsib Xaulus tom kev tsuas yog ib nyuag ntshua tshav ntuj thiab nws poob rau hauv pem teb, ces nws lub qhov muag dig. Ces thaum nws dig muag lawm, ces nws tsis noj, nws tsis haus li, nws dig muag tau peb hnub nkaus li, nws lub qhov muag tsis pom kev li. Kuv xav hais tias ntshe yuav ua ib tug mob mus txog rau hnub nws tuag mus ntsib Vajtswv li los, es txog saum Vajtswv, Vajtswv mam kho los kuj muaj li. Tiam sis ua Vajtswv tsaug, peb sim nyeem ntxiv mus thiab. Thaum Xaulus raug teeb meem, thaum Xaulus ntsib, peb Hmoob hais tias ntsib xau no los mas, xau dab tsi? Xau yog ntsib teeb meem na, ntsib xau tom kev. xa qhov muag dig tag, tsis pom kev li, mus ua lub hom phiaj, peb lub hom phiaj ntawd tsis tiav. Peb lub hom phiaj ntawd yog mus ua dab tsi tiag? Lub hom phiaj uas muaj xab fab tim xyoob coj yus ua tub teg tub taw, nrog ncig yus, muaj riam phom lossis yog ntaj, lossis yog muaj hluas, lossis yog muaj ntawv, yuav tuaj mus ua txoj hauj lwm no kom tiav log rau hauv lub nroog Damaxes. Cov tib neeg uas nyob rau hauv yog ua li cas? Lawv ua dab tsi txhaum tiag? Cov nyob rau hauv lub nroog Damaxes lawv tsuas yog ntseeg Vajtswv xwb. Lub sij hawm no yog tom qab uas Tswv Yexus twb los tuag theej txhoj mus pem ntuj lawm. Es lawv txoj kev cai, cov neeg Yudais txoj kev cai ntawd lawv yeej ib txwm paub Vajtswv, tiam sis tus Yexus no los tuag theej txhoj, es lawv ntxub qhov hais tias Tswv Yexus nws tsis yog ib tug nom ib tug tswv. Es yog hais tias cov ntseeg txoj kev cai tshiab uas ntseeg Tswv Yexus no, laj mej lawv kev cai ntseeg Vajtswv. Lawv kev cai ntseeg Vajtswv no mas lawv tsis siv Yexus os. Lawv hais tias lawv ntseeg, lawv yog nom yog tswv, lawv yog thawj coj tswj fwm lub teb lub chaw ntawd. Lawv muaj feem xyuam tsim txom neeg. Yog leej twg pheej mus coj ib txoj kev cai tshiab txawv txawv, yuav raug muab tua pov tseg. Tiam sis txoj kev cai tshiab no yog Vajtswv tus tub. Txoj kev cai tshiab no yog Vajtswv npaj rau neeg. Txoj kev cai tshiab no yog Vajtswv lub hom phiaj uas tau txib Tswv Yexus los dai saum ntoo khaub lig. Yog li no lub plaub hlis no cov neeg nyob thoob ntiaj teb yuav hnov lub moo hais tias Easter lossis yog hnub Yexus sawv. Cov ntseeg yuav paub li no, tiam sis koj tus uas paub li Povlauj paub los yog paub li Xaulus paub, cov neeg uas ncaj ncees thiab ua nom ua tswv thiab ua thawj coj yuav paub ib yam li Xaulus paub, yuav ntxim ntxub. Cov neeg yuav thov hauj lwm, yuav mus so hauj lwm ib ob hnub los mus pe hawm Vajtswv lossis yog ua txoj kev cai no, yuav ua rau Xaulus, uas koj yog Xaulus pab txoj kev cai ntseeg no, Yexus tsis tseem ceeb rau koj. Tiam sis thaum Xaulus raug teeb meem, thawj zaug uas Xaulus raug teeb meem ntawd, duab tshav ntuj vov nkaus nws lub qhov muag, ces nws cia li dig muag. Ces nws sawv tsees nws tsis pom kev. Thaum nws sawv nws rua qhov muag nws tsis pom kev ces nws tsis qab siab noj tsis qab siab haus li lawm. Qhov muag dig tas lawm, lub hom phiaj tsis tiav. Txoj kev tua neeg, txoj kev ntes neeg thiab lub peev xwm poob tsag tag nrho rau thaum uas tuaj txog tom kev, es tseem tuaj tsis tau txog lub nroog Damaxes. Qhov ntawd ua rau Xaulus poob tas neeg, ua rau Xaulus poob ntsej muag, ua rau Xaulus qhov yuav tua neeg tsis muaj lawm. Yog ua li cas tsis muaj? Puas tsuaj puas ntsoog tas rau thaum nws ob lub qhov muag dig ua ntej. Ua ntej koj yuav tsim txom Vajtswv cov tub txib lossis yog koj yuav ntxub txoj kev ntseeg hauv koj lub siab? Yog kuv hais li no koj yuav hais tias, thaum ntawd yog Xaulus xwb, tsis yog kuv. Yog los mas, tiam sis hauv koj lub siab ntxub cov ntseeg na. Hauv koj lub siab tsis tuaj. Hauv koj lub siab yog ib tug ntseeg raug teeb meem, txawm yog raug ploj raug tuag raug mob raug nkeeg sab ntiaj teb los koj yuav hnyom. Koj yuav tias, nws ntseeg ntseeg Vajtswv ua cas ho tuag na? Koj tsis txawj luj, vim koj tsis paub luj hais tias sab ntiaj teb tuag tib yam nkaus tiam sis sab ntsuj plig nyias muaj nyias ib txoj kev. Hnub no peb Vajtswv daj yuav tshaj moo nraim tuaj rau koj paub hais tias sab ntsuj plig nyias muaj nyias kev. Es sab ntiaj teb peb yog kwv yog tij, peb yog txheeb yog ze, peb yog phooj yog ywg. Exaulaus lub hom phiaj, peb lub hom phiaj, qhov yuav tua cov ntseeg, qhov ntxub ntxaug cov ntseeg. Xaulaus lub hom phiaj yuav muab txhua tus uas yog poj niam txiv neej huv si tsuav yog coj txoj kev cai tshiab ces cab los mus kaw, coj los mus tsim txom tsis paub nws xav ua nws lub neej lossis yog muaj liaj muaj teb muaj tub muaj ki lossis yog xav ntseeg Vajtswv li, kaw xwb, cab mus kaw kom nws tsis muaj neej ua xwb, tsim txom xwb. Yog leej twg dwb tua kiag pov tseg xwb, vim nws muaj peev xwm, nws cuag nom cuag tswv thiab nom tswv mloog nws hais thiab, nws yog ib tug muaj peev xwm heev. Dab tsi ua rau nws poob tas nees tiag? Ib nyuag ntshua tshav ntuj xwb, ua rau nws raug teeb meem qhov muag dig tas. Nws qhov teeb meem thaum nws dig muag lawm, nws tsis ua dab tsi thiab no, nws tsis noj mov tsis haus dej li. Thaum no ces peb Hmoob hais tias noj tsis tau ces yuav tuag, yog koj hais tsis tau ces yuav swb ntag. Yog koj raug plaub raug ntug lossis yog hais tias koj muaj xaiv muaj lus lossis yog hais tias koj muaj teeb meem dab tsi, es yog hais tias koj hais tsis tau, koj yeej muaj cai los mas tiam sis koj hais tsis tau ces koj yuav swb. Yog thaum koj tsis noj ib yam dab tsi rau hauv koj lub plab ces ua li cas no tuag lawm, koj tseem yuav tuag sai tshaj cov uas koj yuav tuaj mus tsim txom ntawd. Lub ntsiab hnub no kuv thiaj muab tis hais tias txoj kev phem raug teeb meem taus kev. Qhov koj npaj phem kawg nkaus raug teeb meem taus kev, tsis yog nram nroog es yuav muaj xab fab tim xyoob pab tau koj, tsis yog tom tsev es yuav muaj ob peb leeg los pab koj. Tswv Yexus ntsib koj tom kev os. Thaum koj ntsib tom kev lawm ces koj tsis zoo li qub lawm na. Koj yuav tau dig muag, koj yuav tau poob rau hauv pem teb, koj yuav tau ntog li tus tuag, es koj yuav tau nij hiauj los yog nij pab lossis koj yuav toob kas lwm tus pab koj tuav koj tes, koj thiaj mus txog tom lub nroog Damaxes. Peb hnub koj dig muag ntawd koj noj tsis tau, hais tsis tau, mus tsis tau, koj maub xwb. Koj maub li ntawd ces yog Vajtswv cov tub txib leej twg paub hais tias koj yuav tuaj tsim txom ces tuaj rov qw rau koj xwb las. Tsis nyuaj li os, thaum koj qhov muag dig na khiav twb khiav tsis tau. Vajtswv rau txim, nws muaj hwj chim loj kawg nkaus li. Ntau zaug peb cov no yuav tau ntsib Tswv Yexus tom kev. Yog koj ua lub neej zoo nkaus li Xaulaus lub, koj yuav ntsib teeb meem tom kev. Koj yuav pom duab tshav ntuj, koj yuav tsis raug kiag li Xaulaus raug, tiam sis koj yuav raug tej yam txawv kawg nkaus uas loj tshaj qhov ntawd thiab. Txav koj lub qhov muag rau tim nqe 17, wb nyeem kom tag rau nqe 19 seb nws hais li cas. Yog koj muaj sij hawm koj nyeem tag nrho nab ntawd no, nws yeej zoo heev rau koj. Tiam sis yog koj tsis muaj sij hawm, koj lawv kuv qab lossis yog wb sib caum nyeem me ntsis. Nws hais li no hais tias, nyob rau hauv nqe 17, txav koj lub qhov muag rau sab tid, nws hais tias, Ananias mus tom Yudas tsev, nws mus hauv thiab nws cev tes tuav Xaulaus. Nws hais rau Xaulaus hais tias, Me kwv Xaulaus, Tswv Yexus txib kuv tuaj pab koj, kom koj rov qab pom kev li qub, thiab kom Vajtswv tus Ntsuj Plig kav koj. Yexus yog tus uas koj ntsib tom, koj pom tom kev thaum koj tuaj hauv lub moos no. Tam sim ntawd muaj ib yam zoo li nplai ntses poob nthav hauv Xaulaus ob lub qhov muag los, ces nws txawm rov pom kev li qub. Nws sawv tsees los, Ananias muab nws ua kev cai raus dej. Thaum nws noj mov tas, nws rov qab muaj zog. Ua li cas tiag? Thaum nws cov xab fab tim xyoob los yog cov txiv neej uas tuav nws tes coj nws mus rau tom lub nroog Damaxes, nws mus so hauv ib tug txheeb ze los yog ib tug kwv tij lub npe hu ua Yudas, mus so hauv yim neeg ntawd. Nws maub li maub xwb, nws tsis pom kev li. Yog koj xav paub zaj no, koj mus nyeem kom tag nrho tshooj 9 nqe 1 mus, koj yuav paub qhov zoo. Kuv tsuas nyeem lub ntsiab qhov nws qhov teeb meem xwb. Qhia hais tias Vajtswv txib Ananias mus pab Xaulus. Es thaum Xaulus mus txog tod, Xaulus hais tias, Ananias mus pab Xaulus, Ananias hais tias, me kwv Xaulus, Yexus txib kuv tuaj pab koj, kom koj rov qab pom kev thiab kom Vajtswv tus Ntsujplig los kav koj lub siab. Thaum Ananias mus tuav li ntawd, mus tuav nws tes, mus tuav nkaus nws, thiab thov Vajtswv rau nws, cia li muaj ib yam zoo li daim nplai ntses poob hauv Xaulus ob lub qhov muag los, ces Xaulus thiaj rov qab pom kev. Ntau zaug muab los apply rau peb lub neej los yog muab los piv rau peb lub neej hais tias peb ua neej raug nplai ntses ntsia peb qhov muag lawm. Raug nplai ntses ntsia vim koj rhuav Vajtswv txoj hauj lwm, vim koj ntxub cov ntseeg, vim koj ib tug nkauj ib tug muam los yog ib tug kwv tij lossis yog koj ib tug txheeb ze cia li hla mus ua ib yim neeg ntseeg Vajtswv lawm, ua rau koj lub siab hlais rhe. Yam no yog ib yam tub qaug koj, tso koj txoj kab li kev cai. Koj niam koj txiv tuag lawv tsis tuaj nrog koj xyom lawm. Koj tshaib koj nqhis lawv tsis tuaj nrog koj noj tej zaub mov pauj yeem laig dab lawm. Qhov no yog ib qho ntxim ntxub rau koj. Qhia hais tias koj lub qhov muag raug nplai ntses ntsia lawm. Cov nplai ntses no tsis yog tej nplai ntses es lawv muab nram tej hav dej los ntsia me ntsis ho poob os. No way. Cov nplai ntses no yog cov duab tshav ntuj puas tab tom kev wb nyeem. Cov duab tshav ntuj ntawd ces ci saum ntuj los ces Vajtswv yeej muab automatic coj los tso kiag rau koj lub qhov muag kom koj dig muag mus li. Ntau zaug peb ua lub neej nyob rau hauv ntiaj teb no ntau tus thawj coj, ntau tus tseem ceeb es ua thawj coj ib ntus hauv cov ntseeg, yeej yog tus ntseeg tiam sis dhau mus tau tas neeg nom tswv. Twb yog koj tau nom tswv es koj thiaj li tau thawj coj ntawm sab ntiaj teb koj thiaj tso Vajtswv tseg. Koj twb tsis nco qab hais tias koj twb poob nees lawm na, lossis yog poob tsheb lossis yog poob nyuj hoom tom kev lawm na. Koj twb poob rau hauv pem teb lawm os. Koj twb poob rau hauv pem teb lawm koj thiaj li raug teeb meem nplai ntses nyob hauv koj lub qhov muag. Meskas tias you have no see, koj yeej tsis pom li os. Thaum nplai ntses nyob rau hauv koj qhov muag qhia hais tias koj raug teeb meem tom kev lawm, koj lub siab phem, xav ua nom ua tswv, xav ua vaj fwv, xav ua tus thawj coj muaj koob nto npe nyob rau hauv lub ntiaj teb no, koj raug teeb meem lawm. Koj raug teeb meem tom kev lawm. Koj tias kuv tsis tau raug teeb meem os, tiam sis koj yeej raug teeb meem lawm, vim koj twb tso Tswv Yexus tseg lawm ne, vim koj twb ntxub cov ntseeg lawm ne, vim koj twb paub hais tias tus ntseeg ntawd ntseeg ruaj ntseeg khov. Ntau tsam peb thiaj hnov cov xib fwb uas zoo nraug, cov niam xib fwb uas zoo nkauj, cov niam tsev uas mus sau npe rau luag pawg ntseeg. Lus Nplog hais tias khib pwb, Meskas hais tias rawv dim, peb Hmoob hais tias koj mus ua ib yam qias neeg tsuas rau luag pawg ntseeg lawm, tsuas rau xib hwb thawj txwj laug, tsuas rau cov niam tsev txhua tus. Koj mus ua ib yam qias neeg tsuas pwb rau luag. Koj mus xa moo zoo es koj mus nrhiav hluas nraug los? Koj mus xa moo zoo es koj mus nrhiav hluas nkauj los? Koj mus qhia txoj moo zoo es koj zoo nraug ntxiag no los? Es koj tseem yuav tau tus hluas tus zoo no los? No way, koj poob tas nees lawm, koj ntsib xau tom kev lawm, koj raug teeb meem tom kev lawm. Thaum koj yuav mus ua ib yam dab tsi ntawd koj npaj yuav mus ua yam tsis yog rau Vajtswv, koj thiaj raug teeb meem tom kev. Nplai ntses twb ntsia koj qhov muag puas tab lawm, ces koj yeej dig muag li lawm. Yog muab zaj no los apply rau peb lub neej, koj thiaj txawj luj koj txoj kev ntseeg hais tias kuv ua txhua yam, kuv ua li cas lawm tiag, kuv lub neej raug dab tsi lawm tiag. Xyoo no peb kawm Vajtswv txoj lus kuj kawm tau hnyav kawg li. Yog peb muab los ua zoo mloog, lub ntsiab loj hnub no wb hais txog tias txoj kev phem raug teeb meem tom kev. Teeb meem yog dig muag, yog poob nees, yog ntog ib teeg, lossis yog noj tsis tau yuav tuag, hais tsis tau yuav swb. Tswv Yexus npaj peb lub hom phiaj tos nws, nws npaj peb lub tuaj tab sis Tswv Yexus npaj ib nyuag tshua tshav ntuj xwb, nws qhov muag dig tas ne, nws hloov siab tas ne. Nws peb lub ntawd yog tua neeg, cab cov ntseeg los mus kaw thiab nws mus thov ntawv ntes neeg, nws muaj peev xwm. Nws peb lub no yog peb lub tseem ceeb, nws yuav coj mus show rau lawv los yog qhia rau lawv hais tias yes, kuv yog tus muaj peev xwm yuav ua tau txhua yam li no. Tiam sis thawj thawj qhov yog dab tsi? Thawj thawj qhov nws mag tom kev yog nws pom duab tshav ntuj vov nws lub qhov muag. Thaum nws pom duab tshav ntuj ntawd ces nws poob rau hauv pem teb los yog ntog rau hauv pem teb. Thaum nws ntog ntawd, nws rua qhov muag, nws lub qhov muag tsis pom kev lawm. Thawj thawj ntshua tshav ntuj uas Tswv Yexus npaj rau nws ces tsuas yog nws lub qhov muag fam xwb tiag. Nws dig muag lawm tiag. Vajtswv tso nplai ntses nyob kiag rau hauv koj lub qhov muag lawm, koj thiaj li xam txoj kev ntseeg tsis yog thiab cov ntseeg hais tsis yeej koj li lawm. Thaum ntawd ces koj yuav mus yuav niam yau los yog yuav txiv yau ntxiv lawm xwb las. Thaum ntawd ces koj yog tus noj tau hais tau ces koj yog tus zoo nkauj thiab tus zoo nraug rau hauv lub ntiaj teb no ces Ntxwg Nyoog hais tias yog koj pe kuv ib pe, koj pe kuv xwb ces kuv muab tag nrho lub ntiaj teb rau koj ces thaum ntawd koj txais qhov ntawd lawm ne. Dab Ntxwg Nyoog, koj tuaj nrog Ntxwg Nyoog tuaj ib tog ces yog txoj kev phem uas tsim txom cov ntseeg los yog tua cov ntseeg. Thaum koj poob tas nees ntawd tas koj qhov muag dig lawm ces koj noj tsis tau li lawm. Noj tsis tau yog noj tsis tau dab tsi, koj mloog tsis tau Vajtswv txoj lus li lawm. Thaum no koj mloog Vajtswv txoj lus ces yog cem neeg xwb. Koj mloog Vajtswv txoj lus ces yog hais txog nyiaj lawm xwb. Koj mloog Vajtswv txoj lus ces yog hais kom muab koj lub neej mus fij rau Vajtswv xwb. Qhov no ces hais tias koj noj tsis tau li. Noj tsis tau ces yuav tuag, ces hais tsis tau ces yuav swb. Vajtswv txoj lus ntawm no yeej qhia meej tseeb rau koj. Lub ntsiab hnub no thiaj hais txog qhov koj poob tas nees tom kev lossis yog raug teeb meem tom kev. Peb lub uas Yexus npaj yog poob thiab dig muag thiab tsis noj tsis haus li. Peb lub ntawd mas meej tseeb kawg li. Peb lub koj npaj tuaj ces muaj peb qho npaj tos. Thaum uas Ananias, Tswv Yexus mas txib Ananias tuaj pab koj. Nyob rau hauv nqe 17 hais tias Ananias tuaj cev tes tuaj tuav nkaus koj tes, lossis yog tuav koj, tuav nkaus koj es hais rau koj hais tias me kwv Xaulaus, tam sim no Yexus txib kuv tuaj pab koj, kom koj rov qab pom kev. Qhov koj lub siab poob nees los yog poob tsheb lossis yog poob ntog tom kev ntawd, Tswv Yexus yog tus koj ntsib tom kev ntag. Puas tas wb nyeem nws yeej hais tias lub suab hais tias Xaulaus, Xaulaus, ua cas koj tsim txom kuv? Xaulaus nug lub suab ntawd, nug hais tias tus Tswv, koj yog leej twg? Lub suab ntawd teb Xaulaus hais tias kuv yog Yexus tus uas koj tsim txom ntag. Txij hnub no mus, Yog koj ntxub cov ntseeg, yog koj ntxub txog hais txog nyiaj txiag, xa moo zoo, yog koj ntxub txog hais txog tej dej num uas ua tsis muaj nuj nqis rau sab ntiaj teb tiam sis muaj nuj nqis rau sab ntsuj plig, qhov ntawd yog koj qhov teeb meem ntag. Qhov ntawd koj tsis xav hnov Vajtswv txoj lus, koj tsis xav nyeem ces koj yeej tsis xav, peb hnub koj dig muag ntawd koj noj tsis tau, tsis noj mov tsis haus dej ni. Vajtswv txoj lus ntawm no qhia hais tias Xaulaus dig muag tau peb hnub nws tsis noj tsis haus li, tiam sis tom qab Ananias tuaj muab nws ua kev cai raus dej, ces nws puas tua neeg lawm? Nws lub hom phiaj uas yuav tuaj mus tua neeg nws tsis tua neeg na. Koj nyeem nqe nram qab ntxiv mus rau sab nraud mas hais Xaulaus sawv tsees, Ananias muab nws ua kev cai raus dej tas nws noj mov nws muaj zog, nws tsis mus tua neeg lawm lauj. No way, nws tsis mus tua neeg, nws hloov mus ua dab tsi? Mus qhia Vajtswv txoj lus. Xib hwb Pov Lauj lossis yog Xaulaus ntawd nws thiaj dhau mus ua ib tug xib fwb nyob rau hauv Vajtswv txoj lus no qhuab ntuas peb tib neeg lub siab. Koj xav paub zaj no nyeem kom ntau li ntau tau, tus Tswv yuav qhia rau koj, Vajtswv yuav txhawb nqa koj kom koj to taub. Thaum koj raug cov teeb meem no lawm, koj dig muag lag ntseg lawm, koj dig muag lawm, koj tsis pom kev lawm, koj maub lawm, koj noj tsis tau hais tsis tau lawm, noj tsis tau yuav tuag hais tsis tau yuav swb. Nthuav koj phau ntawv wb nthuav nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas yog phau Nkauj. Thov txim, nthuav Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Paj Lug tshooj 1, nyob rau hauv Paj Lug tshooj 1 nqe 25 mus txog rau 27 seb nws hais li cas rau wb. Nws hais li no hais tias, nqe 25 nws hais tias, nej tsis khaws kuv tej lus rau nruab siab thiab tsis kam kuv qhuab ntuas nej. Thaum nej raug kev nyuaj siab yuav tuaj kuv dab ros. Yog nej tsis kam mloog kuv tej lus qhuab ntuas thiab nej tsis ua li kuv hais, nej tsis khaws kuv tej lus, nej raug teeb meem yuav tuaj kuv dab ros. Kuv yog leej twg? Kuv yog leej twg tiag tiag ne? Tus kuv ntawd na, kuv ces yog Tswv Yexus xwb mas. Tswv Yexus, lwm zaus peb mam li kawm, Tswv Yexus muaj lub npe hu ua kuv. Thaum Mauxes yuav mus rau tim teb chaws Iziv es yuav mus tso cov ntseeg los, Vajtswv yeej hais tias kuv yog kuv. Ho nyob rau hauv Yauhas tshooj 8 los yeej hais tias yog nej tsis paub hais tias kuv yog kuv ces nej yuav tuag. Nej yuav tuag rau nej txoj kev xav los yog tej kev txhaum, yog nej tsis paub hais tias kuv yog kuv. Lub suab ntawm no thiaj li, Vajtswv txoj lus ntawm no thiaj hais tias nej tsis khaws kuv tej lus cia rau hauv nruab siab, nej tsis kam kuv qhuab ntuas nej. Thaum nej raug kev nyuaj siab yuav tuaj kuv dab ros. Peb nyeem ntxiv mus rau nqe 27. 27 nws hais tias thaum nej txhawj ntshai thiab kev txom nyem los qhwv nkaus nej ib yam li nthwv cua daj cua dub, ntsawj ntoo maj ntoo tod lov, nej mob ntsaj laws thiab nyob lwj siab ntsuav, kuv yuav luag nej plig. Nyob rau hauv phau Nkauj, nyob rau hauv Paj Lug, nyob rau hauv Paj Lug no yeej qhia meej meej hais tias yog koj tsis ua li kuv hais, thaum koj raug teeb meem tuaj kuv dab ros ntag hos. Koj sim txib ib tug me nyuam es nws ua heev rau koj es ib me ntsis nws khiav nws mus ua loj leeb, nws ho mus raug zej zog me nyuam muab nws nplawm tau ib nyuag qhov los seb me, nws los hais li cas rau koj? Nws tias kuv mus ntawd lawv ntaus kuv. Nws mus dab tsi ntawd? Nws mus nrhiav teeb meem. Koj yuav tsis tsa nws cai. Vajtswv tib yam nkaus li. Teeb meem koj txhob xav hais tias tej kev phem no ua cas es ho muaj nyob hauv lub ntiaj teb no. Tej kev phem no Vajtswv tsim cia hov, tsim cia tos koj thiab tos kuv peb tus uas tsis kam lees yuav Vajtswv lo lus qhuab ntuas xwb hos. Vajtswv txoj lus ntawm no qhia meej tseeb hais tias yog thaum nej tsis kam kuv qhuab ntuas nej lossis yog nej tsis mloog kuv hais lawm, ces yuav tuaj kuv dab ro xwb tiag. Thaum nej raug teeb meem na, thaum nej raug teeb meem tuaj kuv dab ro, thaum uas nej mag cua daj cua dub, cua daj cua dub yog dab tsi no? Teeb meem na. Koj yuav xav hais tias, kuv tsis raug cua daj cua dub, tej zaug kuv nyob rau teb chaws me me tsis muaj cua hlob sim neej, tiam sis nco ntsoov na, kev ploj tuag yuav los rau koj ib tug txheeb ze lossis yog qhov yuav mob koj siab. Koj lub siab qhov uas koj dig muag nplai ntses tsis tau tshem tawm hauv koj lub qhov muag. Xib hwb Povlauj mas muaj hmoo kawg li os, nws tseem muaj Ananias tuaj pab nws, nws tseem muaj Ananias tuaj tuav nws tes, thiab nws tseem muaj cov xab fab tim xyoob tuav nws tes mus tom lub nroog Damaxes. Es nws tseem mus yoo mov tau peb hnub, tsis noj mov tsis haus dej tod ntsaj nws lub qhov muag dig. Es nws lub hom phiaj tua neeg, nws lub hom phiaj cab neeg mus kaw thiab nws lub peev xwm uas nws tsab ntawv nws mus thov kev tso cai ntaus neeg tua neeg. It's not right. Tsis tiav. Tiam sis qhov nws ua tiav yog dab tsi? Zaum no xib hwb Povlauj tuaj mus ntawd puas yog peb lub hom phiaj uas ruaj khov ntawd? Kuv tsis muab ntau, kuv tsuas muab peb lub xwb. Koj txawj tim ntau haj yam muaj ntau. Xib hwb Povlauj tuaj mus ua peb lub hom phiaj tsis tiav, peb lub hom phiaj ntawd dhau ua dab tsi lawm? Nws peb lub hom phiaj ntawd nws tuaj mus ntsib tshav ntuj tom kev, nws poob tas nees tom kev, nws ntog tom kev ces nws dig muag nplai ntses vov nkag hauv nws lub qhov muag, yeej tsis muaj neeg yuav muab tau daim nplai ntses ntawd li. Tsuas yog thaum nws lees hais tias, ua li os, koj tuaj tuav kuv tes, koj thov Vajtswv rau kuv es kom kuv rov qab pom kev xwb, kuv yuav tsis mus tua neeg. Thaum Xaulaus tsis tua neeg, Xaulaus sawv tsees qhia Vajtswv txoj lus. Xaulaus ua Vajtswv txoj hauj lwm mus txog hnub Xaulaus tuag. Xaulaus ua Vajtswv txoj hauj lwm tsis hais nyob nruab nqhuab, raug ntaus raug tsim txom. Yog koj nyeem ntau mus thaum kawg Xaulaus tseem mag xuas pob tawb ntim pov ntawm qhov rai rau nraum zoov es thiaj khiav dim. Nws yeej muaj ib co ntxub Xaulaus kawg nkaus rau qhov Xaulaus dhau mus ua tus ntseeg lawm. Yog thaum zoo li no lawm, Xaulaus yeej tsis tso Vajtswv tseg, rau qhov nws xav pom kev. Nws ntshai tsam ib ntsis nplai ntses rov los zaum ob, nplai ntses los thawj zaug xwb, es nws twb tsis pom kev no na, es kuv xav ntshai nws twb tau tus mob ntawd hau laij rau nws. Nyob li Xaulaus lub neej, txhua txhua yam, thaum qhov duab tshav ntuj ntawd vov kiag nws lub qhov muag xwb, ces nws yeej hloov li lawm. Thaum nws hloov, nws hloov ntawd yog nws poob rau hauv pem teb tag nrho lawm. Thaum nws ntog ib teeg los yog poob rau hauv pem teb. Thaum ntawd txhua txhua yam nws lub qhov muag dig ntawd ua rau nws tsis pom txhua yam lawm. Peb lub hom phiaj peev xwm loj kawg nkaus ntawd tsis tiav. Qhov zaum no Xaulaus mus ua tiav los ntawd yog tiav dab tsi tiag? Qhov ntawd yog tiav rau qhov nws mus qhia Vajtswv txoj moo zoo lawm. Xaulaus muaj hmoo kawg, koj thiab kuv peb ne, peb puas muaj hmoo li Xaulaus? Qhov kawg no, Vajtswv xav kom koj thiab kuv peb twb ua yuav tag ib tiam neej, lossis yog peb lub neej lub hnub nyoog ib hnub siab zuj zus rau txoj kev tuag. Niaj hnub mob ntshav siab ntshav qab zib, peb tsis tau hloov siab thiab daim nplai ntses tsis tau muaj ib tug neeg tuaj pab thov Vajtswv rau koj, tshem koj daim nplai ntses ntawd. Tus tuaj thov Vajtswv es daim nplai ntses poob ntawd nws tsis yog Yexus tiag, nws yog ib tug thwj tim uas ntseeg Vajtswv, yog Ananias xwb tiag. Ces qhia hais tias ib tug kev txwj laus los yog ib tug ntseeg nyob hauv koj pawg ntseeg niam tsev txiv tsev tub ntxhais hluas xij peem, tiam sis tsuav yog tus ntseeg xwb. Ces yeej yog Ananias li tiag. Ib thov Vajtswv foom hmoov zoo pub rau koj, es kom koj to taub thiab koj cim tau nco tau li no. Es zaj hnub no wb kawm txhais meej meej hais tias txoj kev phem raug teeb meem tom kev. Ntau zaug nplai ntses nyob peb lub qhov muag, ntau zaug peb ntsib teeb meem tom kev los peb tsis paub. Es thov Vajtswv pub koob hmoov rau koj. Es zaj uas Xaulus raug no yog ib zaj zoo kawg nkaus uas muaj feem xyuam rov los ua Vajtswv hauj lwm lossis yog dhau ua ib tug mloog lus rau Vajtswv. Thov Vajtswv foom hmoov zoo pub rau koj thiab koj tsev neeg. Es thov Vajtswv pab rau kom koj cim tau nco tau zaj no rau hauv koj lub siab tias txoj kev phem raug teeb meem tom kev. Thov Vajtswv pab rau koj thiab koj tsev neeg ntsib kev noj qab nyob zoo. Rau qhov koj niaj hnub tuaj nrog peb mloog Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Vajtswv daj US. Thov Vajtswv foom hmoov zoo kom tej no koj khaws tsis tau ntau los koj khaws kom tau tsawg. Yog koj khaws tau ntau haj yam zoo, tiam sis yog koj khaws tau tsawg, tseem zoo dua qhov koj tsis khaws thiab. Es ua ntej wb mloog ib zaj nkauj rau thaum xaus no. Thaum wb mloog ib zaj nkauj tag lawm tom qab ntawd, wb mam thov Vajtswv ua qhov xaus, es peb mam sib ntsib rau lwm lub hlis los yog lwm hnub. Koj nco ntsoov niaj hnub tuaj nyob rau hauv Vajtswv daj US, niam tsev txiv tsev, xib fwb kev txwj laus, cov niam xib fwb sawv daws puav leej tuaj qhia Vajtswv txoj lus rau hauv no pub rau nej sawv daws tau cim thiab nco. Ntau zaug peb tso suab kwv txhiaj suab lus taum, ntau zaug peb tso suab nkauj, ntau zaug peb piav Vajtswv txoj lus coj tuaj pub rau nej sawv daws. Ua ntej wb mloog ib zaj nkauj tas tom qab ntawd. Cov ntseeg sawv tsees txhua tus peb yuav tsum rau siab ua Vaajtswv lus. Hnub no peb yuav tsum khoom peb lub sij paab yam li peb yog ib tsev. Qhov uas peb sib hlub sib pab, sib txhawb nqa ua lwm sab ncaj, peb suav dlawg koom tuaj txhua sab, peb yuav tsum sib pab dag dag. Cov ntseeg sawv tsees txhua tus thov kom peb sib hlub, peb txhaj muaj zus. Hnub no peb txhua tus sib cog rau sab ntsuj ua dlej hlub puas taag los. Thov kom peb sib hlub sib pab, sib txhawb nqa ua lub sab ncaj, peb suav dlawg koom tuaj txhua sab, peb yuav tsum sib pab dag dag. suav dlawg koom tuaj txhub sab, peb yuav tsum sib pab tag tag. Ntxiv mus wb thov Vajtswv ua qhov xaus, pab rau koj txoj kev ntseeg thiab pab rau koj lub sij hawm uas koj tau tuaj mloog Vajtswv txoj lus. Peb leej txiv Vajtswv ntuj, thov fwm koj lub koob meej, qhuas koj lub hwj chim. Vajtswv, koj yog tus tsim nyog tsa ncauj qhuas. Thaum peb mloog koj txoj lus tas, peb ua koj tsaug rau koj lub caij lub nyoog. Thov koj pub kom peb Vajtswv daj US nyob li no ntev ntev mus. Vajtswv, peb thov fwm koj lub meej mom, qhuas koj lub koob meej. Thov koj pab rau koj txoj moo zoo, kom tib neeg tuaj mloog yuav thoob tsib to nrog thiab yuav khaws tau coj mus ua lub neej tu txoj kev ntseeg, vim yog koj txoj lus qhia rau lawv paub. Vajtswv, peb yog tib neeg txhaum, peb tsis muaj hwj chim, tiam sis koj txoj lus yog txoj muaj hwj chim yuav tseb mus thoob lub ntiaj teb no. Ib taij thov ntawm no peb thiaj li muab koj txoj lus no fij rov qab tso rau ntawm koj lub xib teg uas muaj hmoo, peb thiaj tuav tus Tswv Yexus koj lub npe zoo kawg nkaus thov. Amees. Es sib ntsib rau lwm hnub lwm zaus, sib ntsib dua rau lwm zaus peb mam li rov qab tuaj nyob ua ke kawm Vajtswv txoj lus. Nyob zoo nej sawv daws.